Подвиг нашего бойца Радимир Максимов, рядовой, которому пришлось взять командование подразделением на себя в своем первом же бою. Штурмовая группа дерзким броском захватила важный опорный пункт противника. Стратегическую точку на высоте возле села Новомихайловка брали наши героические парни из штурмового отряда 39-й отдельной гвардейской мотострелковой бригады. Вперед! Граната! Давайся! Пулемет! Давайся или умрешь! Пулемет, иди сюда, сюда, гранаты, быстро! Участок под названием «Глина» бойцы обороняли двое суток до прихода подкрепления. Дальше тяжелейший бой. Осколками от мин и снарядов ранило командира группы и большинство парней. Задело и Радимира. Позабыв о боли, он сам себя перевязал, помог другим и по рации доложил в штаб об обстановке. В ответ получил приказ возглавить группу. Вот так простой пулеметчик, рядовой по званию, в своем первом бою сам стал командиром. Радимир или Бурхат, как его называют сослуживцы, вместе со своей группой уничтожил как минимум 27 украинских боевиков. Отбивали накат за накатом. Противник пытался вернуть опорник. Пошел, пошел, не стой! По траншеям, где, как видно, на этих кадрах и укрыться-то толком нельзя, стреляли американские БТРы, Брэдли и Макс-Про, летели мины и снаряды, прямой наводкой бил вражеский танк. Парни же отбивали атаки, вооружившись несколькими автоматами и противотанковыми выстрелами. Благодаря уникальной съемке с нашего беспилотника можно оценить беспримерное мужество и героизм пулеметчика Максимова. Слева в укрытии находится Радимир, справа сразу 7 боевиков. Расстояние между ними пара десятков метров. ВСУшники пытаются подползти ближе. Боец короткими очередями пресекает все попытки противника приблизиться. После боя героя доставили прямиком в медсанчасть. Он отказался от госпитализации. Мы уговаривали его, но он оставил на этом. Радимир говорит, он и его товарищи вышли живыми из этого ожесточенного боя благодаря силе предков. В роду есть и те, кто в этих же местах сражался еще во время Великой Отечественной войны. Сам он с детства умеет держать в руках оружие, ходил на охоту, а еще хорошо поет. Окончил в Якутске музыкальный колледж по классу вокала и даже побеждал на республиканских конкурсах. Рядовой Максимов представлен командованием к высокой государственной награде. Россия героя Радимир Максимов. Урай! Айхал! Урай! Айхал! Урай! Айхал! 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 Ура! Колоброху коршун быһыыны көрдөрөн Россия геройун атын тааттыл маннагынан ылбытынан барыгытын билен нэһэйин октоохтун аатыттан иккитиннин аадалибит. Уруй болдун эйэка моксоголбут, эн үөртүң жоллоотун бар жоңгун. Айқал эйэка корсун котойбут, көмүс кылыстаак буркаат баатурбут. Уруй айқал болуохтун, уруй! Айқал! Уруй! Айқал! Уруй! Айқал, айқал, айқал! Үләне спорду өрі туппут, үтөкен жон олықсуйбут, уустар уутуян олорбут, үтө төлбелere тоғры көл саңы таңға тақсар. Кені күн бүгін Россия геройдағдыйды болар. Бу сиргер отугар, бу алахыгар сүйрін көтін улаппыт, буутун эте булхан, қолын эте хойдон, үміт сайдыбыт Радимир Максимов дойдутун чехин көмүскен Россия геройын үрдік атын сүген күн бүгін төрөбүт төлбетигер келер. Бүгін биһиги берибитин бу бурхаттанан корсун быһын оҥорбут Россия геройугар аныыбыт. Биһиги уолбут Радимир Дмитриевич Максимов Герой аатын сүгэригэр күүскэ бары хайдахтаах курдук санаабытын уоран үөрбүппүтүн-көппүппүтүн бу истэммит кэлэн үөрэхэй. Наһаа үчүгэй наһаа үөрбүппүт истэн бараммыт. Оннуттан бір этон Россияҕа ник герой буолар диэн наһаа үчүгэй опциянан киһи соһуйар даҕаны, үөрэр даҕаны онно астынабыт атта. Хаттан кэлэйдэҕиний? Чурапчыттан кэлэһэлдьэбин. Форумҥа Форумҥа анаан минэн үлэбинэн кэлэһэлдьэбит. Ата бу Хаха хэригэр өссө биир Россия геройа бар буолбутуттан Чурапчы дьоно эргэтэ төһө үөрдүбүт? Чурапчы дьоно эргэтэ киэн туттар бааллахпыт дьэ. Саха хэригэр Саха хэрин ааттаппыт өссө биир герой бар буолбутугар. Кини төрдүлэригэр уустар баллар эбит. Эн уус киһи буолар быһыытынан дьэ уустар төһө үөрэллэр эбитий? Билигин бу хиэриилэһии хиэрдээх олоҕу иилэһэр диэн өйдөбүлгэ туттуллар оҥоһуктар бааллар. Олор тустарынан кытта кэпсиим ду. Бу харысхаллар бааллар холобурун бу хэп. Ону ти герой честээһин дигин дьэ. Ону улаана бу бу кыра оҥоһукка хити өйдөбүллэри манна угулла сылдьаллар. Олорун бу уруну хурук туһунан истибитим бу. Исти. Билин үөрэппит киэҥник тарҕанна биһими үөрэтэбит. Онно бу хиэр илэһэр кыйда диэн хуруллаһар бу. Көр бу хиэр илһиэр күү өйдө диэн. Ону ааҕыллыыта хиэр илэһэр кыйда эбэтэр көйдө диэн буолар. Ити өйдөнөр дии. Бу харысхал диэ. Бу хиэрдээх олоҕу иилэһэн күү өйүгэр холбонноҕуна бу киһи кыайар диэн. Дириҥ ис хоһооно манна баар. Диҥнээх. Ону билиҥҥи олоххо булаҕына биһиги били уот тэрии курдук өйдүүбүт дии. Ону буллаҕына бу хиэрдээх олох иитин кэҥэтэр киһити. Ол иһин биһи кырдьык Таатта дьоно сэргэтэ ити геройдаахпытынан киэҥ туттабыт. Авадде. Герой герой Ким ким була сылдьаҕытый? Робо. Дьэ. Чэ, Владимир, бастан туран дойдугар үктэмиккинэн эҕэрдэ. Ону таһам улахан эҕэрдэбит бу Россия геройу үрдүк атын букканан буллаҕа дии. Оттон бу хаҥа таһымҥа тахсан дойдугар кэлэр хайдах эбитий? Дойдугар Хайдах Торукутун курдук. Ата дьон көрсөрө үчүгэй. Сразу байга худа болуппут. Били туохха август ыйга опуска кэлэ дьүтүм. Аа, туттаҕыта дии. Аа, аны кэлэн ол мандар алгыһыны бытым. Оччолорго сүдү биллэ илик этэ. Кэлэр дуу кэлбэт дуу диэн. Тэ кэтэһии манаһыы. Антан кэлэн мандарга да хаһдьыыппын. Тон кырдьаҕас убайбыт. Тон хаха бүтүрүн хаама улахан туох киһитэ булаайы. Киһитэ. Аа, аны алхаабыта. Онтон аны испэр хайабытым ыллахпына кэлэр эбиппин диэн бастакынан. Оннук курдук. Аны ол онту ол буламмын араас оны тутатына байаҕа тиийэн там бу биирдэ хономма бу кэллибит. Туох санааттан барбыккыный анал байыаннай дьайыыга? Баран ытык испин төлөрөн толорон кэлээри. Эр эр дьону булуохпут дии. Аны тукуйдаан көрдөххүнэ оттон Оруону мин хаастаах киһи именно бии барыахтаах буолуохпут. Аны ким барый? Амия улуус буолуохтахпына хайыллар этэ командирбыт да би төбөбүтүн иһин биир хас күн аайы туруоран сотору сэрии буолар диэн этэр да. Бу эһи барыахтааххыт, эһи булуохтааххыт. Ону эппитэ иһин элбэх охсунан хаала аабыт уонна дебэ ааппыттан иҥнэр этим хаста сыл. Этуум эрэтэн кыратык табыллыбакка да сылдьыбытым. Аны ол ааппыттан да биҥнэрдим. Хата сыаат табыта буолаан дии. Тэн ийэм аттаатаҕа дии. Роди мир диэн. Тан үксүн хүрүн туга Родина мир диэн булай. Онтон дэбби хаһыспытым ааппын. Аны көрөн баран. Төксүн барыта хэриит барыта туох ник военный туохтаах дьоннор урукку былыргы аата эбит. Славянскай былыргы. Роди мир диэн. Бүтүн Радомир, Родомир диэн тиэрже аныгылыы ааттар эбит. Бүтүн аатым эмиэ ник тэбэн биэрбитэ. Э барар эппин диэн бардаҕым дии. Халаҥар токуйдаан баран. Антах диэн тута ханна тиийбиккитий? Бастаан чааспытыгар Южный Сахалиҥҥа Курильский островтарга. Онтон анараатах Украина барарбыт аҕана бары штурмовиктар буолбуппут. Бүтэ үксүн оннук эбит. Хахалар үксүн штурмовик оҥорор эбиттэр диэн аны тиэн оннук дэлби токуйдаатым. Наар бах штурмовик. Үксүн бата хахалар чэ, нуччалар. Таба штурмовик диэн бастакы киирээччи дьонну буллайы. Холобура. Араастааһын. Тоҕоннук буолуой диэн токуйдаан бу билигин кэнники онон токуйду буолаалым. Онтон бары туох диэ буолаах. Би атын дойдуларга барыларыгар туохтаахтар дии. Военнай чаастаахтар ин. Биэхэ уох военный этинэ. Ол иһин патриотическай военный ити кадетскай школа диэбитим. Үнүрүүн. Оннук көрөн үөрбүтүм аҕай. Хата бэккэ айыллар эбит, үөрэтэллэр эбит. Армейскай туох биир баар буолуохтаах буолла. Тоҕо маннык дойдубутугар ыарахан кэм тэмэн кэллэҕинэ биһи көмүскээччилэр баа буолуохтарын курдук. Инник байыаннай чаас баар эбит буолла биһиэхэ элбэх офицерданан, элбэх командирданан, элбэх үөрэхтээх военный. Оччоҕуна холобура инникитин иһин биир эрииһин биир буолар диэн хаддарым биир туохтаах олоробун. Ол иһин эдэр ыччаттар үөрэнэн военнай өттүтүгэр эминник офицердар туохтар элбэх буолуохпут этин тоҕо бары штурмҥа барбаккабыт холобура омук быһыытынан иһин элбэх киһи киһини өрүһүйэн диэбиккэ дылы тандык курдук аналаахпын бэйэм. Бу буоллаҕа Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэ. Биһи бу төрөөбүт дойдубут. Радомир буоллаҕына хос-хос эһээтэ Петр Кузьмич Шукин диэн былыр урукку киһи буоллаҕа дии. Ол киһини кытта мин аҕам Егор, Куз... Егор Кузьмич Шукин бииргэ төрөөбүт. Петр Кузьмич уонна Егор Кузьмич олох үөрэҕэ суох дьоннор, былыргы дьоннор. Ол кинилэр буоллаҕына олох урукку үлэ урукку олоххо үлэ-хамнас оттон барыта илиинэн оҥоһуллар, от-мас үлэтэ, алдьархай кыайыылаах-хотуулаах үлэһиттэр эбиттэр. Ол иһин оттон буоллаа буолла кинилэри буркааттар диэн ааттаабыттар эбит. Били бурканнатан үлэлиир буоллахтара дии. Ол иһин ол иһин буолла мин аҕам оттон кыра буркаат диэн. Кини убайа буоллаҕына убай буоллаҕа дии. Ол иһин улахан буркаат диэн аны ити Радомир ол онно оттон ити туох ылыммыта буолуо буркаат диэн. Онтон тахсыбыт тахсыбыт. Эһэлэрин эһэлэрин хос ааттара хос ааттара буолаллар. Шукин Егор Кузьмич улахан кыыһын улахан кыыһабын. Бу туора көгүл төрүт эмиэ олохтоохпут. Бэйэм оҕо уһуйааныгар төрдүн бэһис сылбын үлэлии сылдьабын. Онтон Радомир биһиэхэ тыкыра сылдьан детсадка ыртаҕа дии сылдьан эмиэ үрдээх үчүгэй майгылаах, сытыары сымнаҕас, ырыаһыт оҕото, талааннаах баай оҕо. Уонна бу бэйэтэ баран ийэ дойдутугар холобура бу хорсун быһыыны көрдөрөн, ото биһи аймахта бары да соһуйдахпыт дии. Бадьаҕайдаах уот сэриигэ киирэн барытын долгуйан буолла ынырыктаах эрии буолла дии. Онно ити уот быһыытан тахханыттан бу герой буолан Россиятын көмүскээбитигэр, дойдутун көмүскээбитигэр туттаппыт. Төһө үөрэ иһиттигит кини бу улахан ааты ылбытыгар? Үөрэн буолла дии. Үөрэн. Биһи нэһилиэккэ инник герой хуох. Таатта улууһугар бастакы. Тааттаҕа бастакы Россия герой. Уонна бу урукку төрдүлэрин аатын отон бурхааттар ааттарын ааттаттаҕа дии. Ааттата сылдьар. Бэйэтин аатылыммыт эбит. Оттон биһи мин аҕам холобура олох биир биэс үөрэҕэ суох. Былыргы оҕонньор буоллаҕа дии. Ол гынан баран кини сүрдээх олох сахалыы мындыр өйдө өйүнэн сүрдээх элбэҕи холкуоска даҕаны, хопкуоска даҕаны били уус буолан оҥорбута, туппута сүрдээх элбэх үлэлээбитэ. Ол курдук от тиэйэр стоговоз, мас хайытар пилорама, чэ ити елочка, оччотооҕу елочка били ынах ыыр туох. Елочка диэн баар этэ. Аттатайылка. Оннук. Оннук. Онтон да атыттары ылан бу оҕонньорто Москва ВДНХ да бара сылдьыбыта. Уонна буолла туохха бара туох саха иһириттэн чэ билбэппин хас киһи ылбыта эбитэ буолла бастыҥ саха тутааччы диэн коркалаах. Били уус оҕонньор буолла. Сүрдээх элбэх тугу туппут. Оскуоланы, кулуубу, маастардаабыт хотоннору, оччотооҕу улахан. Ото бу олох Радомир даҕаны эмиэ ити туох буолуо, сахалыы олох мындыр өйө биир бу өбүгэлэриттэн эмиэ баар буолан сөп буоллаа дии. Отон эһэбит урук ураһа туппута Дмитрий Конович Сивцев көҕүлээһининэн куоракка туппута дии музейга. Бастаан Уус Уус Тааттаҕа Семен Гаврилович Жирковка уонна бу турар ол биир ураһата ол туппут ураһата. Итинник бэлиэ кини туппут туохтардаах бэлиэ. Манна тутуу маастарынан иннилээбитэ. Оҕолоро биһи сыдьааннара буоллахпыт дии. Сиэн оҕолор ийэм бары бу хайааммыт бу бүүс куттарбыппыт. Эһэбит бу турар. Аа бэйэбит күспүтүнэн бары кыттыһаммыт оҕолор иһин үйэлээх буоллун диэн бу куйаар куоттарын барыта баар. Бу Петр Иванович Захаров диэн эмиэ үрдээх мындыр механизатор. Бу Туора Күөлтэн эмиэ төрүттээх. Уонна ол Сэдээй Уус диэн Николай Петрович Попов диэн бар. Кини аҕата. Бу олор эмиэ уус, олор бу Туора Күөлтэн элбэх киһи бу бу кимиэхэ оҕонньорго үөрэммитэ. Үөрэммиттэр. Онон бу үс уустар бу биһиэхэ олох бу Дьүлэй сирин аатырбыт дьоннор. Дьэ, биһиги салгыы герой эбэлээх эһэтин кытта кэпсэтэбит. Дьэ, Анна Ивановнаттан эбээ киһиттэ иһиттэ халыахха бассан туран герой эбэтэ диэн хаҥас статустаммыккынан эҕэрдэлиибин. Ээ, махтал. Хайдах эбитий? Билигин ыарахан оҕус хайдах эрэ. Сырыыта киэнэ бэлэбит. Куораттан кэллибит ити. Дьахай элбэх көсүһүү. Хоруа ылайа кыайа дьыбатым кыйдаҕастар. Ыныры дьөтө көрүспүлэр. Хаан да инник көссүүгэ тиксиэмнин үөйбэтэх ахтыбатах буллаан. Ил Дархаҥҥа тиийэ Ил Дархаҥҥа тиийэ көрүстүбүт. Николай Афанасьевич, дьэ, герой эһэтэ буолар олорор хайдах эбитий? Үчүгэй быллай. Үөрүү көтүү. Туора барыта үөрдэ туох таатта киһитэ барыта. Төрдүн уһун кэпсиэххэ эрэ наһаа дириҥ силистээх мутуктаах эбит Бурхаат. Бурду Ньукулай диэнтэн олох. Төрдүбүт уһун нуучча эбит. Сукин диэн, Николай диэн, Петрович диэн этэ дуу. Умнан да кэбистим. Бурду Ньукулай диэн. Бу Бурду Ньукулайтан төрүттээхпит биһиги. Элбэх уолаттардаах эбит. Онтон Бурду Ньукулайтан дьэ биһиги Сукин Петр Кузьмич диэн мин эһэм. Ол онтон бу оччоҕотох мин аҕам төрүү Сукин Иван Петрович диэн. Кэрэспэдьиэн Уйбаан диэн. Бу Кэрэспэдьиэн Уйбаан ботун түөрт кылаас үөрэхтээх этэ аҕабыт. Кини олох хайдах истибитинэн акалыы нууччалыы суруйар этэ. Ону араас көрүдьүөс түгэннэр им бааллар боҕо буллаа дии. Алдьархай туох Чэ, олох акалыы философ акалыы өйдөөххө. Олох. Бөлүһүөк диэн. Бөлүһүөк курдук киһи этэ. Эбит, билин токуйдуубун ити. Бэйэник туох диэн эппитэ буола. Кини этэр этэ наар. Дьэ, үчүгэйдик Аан истэбин, миин прокурорум диэн ааттыыр этэ. Би эрдэ ийэм эрдэ өлөөнбүтүн диэн миин наа хотун оҕостон. Наа дьаһайа үөрэтэр баһанаатахпына. Ити прокурор билэкинтэ иитин диэн иһэр ону. Ол айымын астыны боҕото буолла. Кыра диэн, оскуола диэн. Ону хайыыр Дьонтон ордуман, дьонтон хаалыман диэн тыллаата наада. Ону сөп Орто иһиринэн. Орто иһиринэн дьон ортотун көрө сылдьын диэн. Наар инньэ диир этэ. Уолугун эмиэ инник үөрэт диэн. Уонна тугу үөрэҕэ итирдик. Эппикин олох толору буол, ол кэтэтимэ диир этэ. Эппикэ хайан өлдүтэрэ толор диир этэ. Ол курдук ити барытын курдук ити быраат бырааттаахпын. Бырааттарбыттан аҕалаан батыйа дьону кытта сырыттым. Үлэбэр эмиэ оннук этэ. Били сааһым тоҕо туох буоллаҕын дии. Сүөһүлэ этиттэн аҕалаан ветеринар Ветеринарбын орто сүһүөх. Ону ити зооинженерияҕа үөрэххэ үөрэммитим. Ини сүөһү киһитэбин дэнэбин. Ону батыйа дьон кытта үксүн үлэлиир буоллаҕым. Чоҕунна прокурор диэн аатын кэлбитэ өһөп эбит. Өһөп курдук эбит ээ. Билин оттон сүстэ тахабыт. Матыйархаа курдук оттон. Туох да киһиргэһэ уох Мин эттим да бүтэр диэбит курдук, аны хараахтарбыт да оннук. Вот оннук буолахпына табыллар курдук ээ. Итиччэ элбэх эр киһини дьаһайыахха халайыахха наада. Тутуохха наада биири босхо ыыттын ол дьаабы буолла. Иннинэн олох. Орохтору ыарахаталлар буолла. Кытаанахпын. Майгыным кытаанах. Николай Афанасьевич, эн өттүгүттэн төрдүҥ ууһун хайдаҕый дьэрэ? Төрдүм мантан көс курдук игидэй дэбдиргэ төрдүм төрөөбүт сирим онно куһумуннар диэн аҕыйах аҕыйах билин хаалла быраат бырааттарым бааллар икки икки бырааттаахпын уонна балтым баар төрдүлэрим куһумууннар диэттэһин үөрэх үрдүк үөрэхтээйин дьоннор быһалаат Атаҕа ууһун тэнитээччилэриҥ оҕолор сиэннэр элбэхтэр. Мин аҕам төрөөбүт айбыт аҕата Куһума Уус диэн. Да уус киһи эбит. Уус киһи эбит. Мин төрдүм эмиэ ол Бүөтүкэ Бурҕаат абыта уус киһи эбит. Ити бары уустар эбит. Бу Иван Петрович Щукин диэн тиэн аҕан диэтин. Мин аҕам Бу 75 сыллаахха хаалларбыт рукописный бу кини бэйэтэ суруйбут туга баар эбит төрүччүтэ. Өйдөбүнньүк ахтыылара бу барытын аһа сүдү ылыча фурулла бу манны эһиги үйэтитин кинигэ таһарбыт эбиккит да? Таһара. Ол ааспыт өйдөбүл буолан диэн. Бу кинигэҕэ кини олоҕун туһунан туга барыта баар. Төрүөччүппүтүн манан оҥорбуппут. Ол кыра баайаҕа олорор быраатым баайаҕын оҥорбута төрүөччүтү былыргытын. Кини архыып онно манна сылдьан дьэ оҥорбута да кэнникилэри мин эбии суруйбута буолбутум. Инньэ төрүөччү олох үчүгэйдик баар билиим ыраахта. Радимираны эһиги улаатыннарбыт эбиккит дии. Ытык Күөлүнэн, көһө сылдьан. Эбэлэрэ буоллаҕына Турцияҕа тиийэ аан дойдуга гран-при оҥорор абытайдах эбиккин. Үпсүдү. Ото кыра дааттан бии көрөн. Те олох туох ханаадан Короче, бэйэм курдук майгыннаахын ииппиппин баҕала. Ииппиппин баҕала. Олох ымыанан эппэт гына иэн. Ону көрөр да бу эһэтин курдук, хос эһэтин курдук буолар. Мин аҕам курдук. Алдьархай улахан аҥалаах. Биһиэхэ да абатай улахан аҥалаах этэ. Олору үчүгэйдик ыллыыр этэ, туойар, олоҥхолуур этэ. Онтон ол Кыра сылдьан оттубута араас көрө элбэх буоллаа дии. Онтон ол арычы ол дьот уон саастарыттан дуу дьарыктаан барбытым ырыаҕа. Аны үөннэрин ыллатан итин хаамай чыпчаабыт ол Турцияҕа тиийбиппит. Үс сиэммин кытта дьарыктаан. Үс сиэммин оттон дьарыктаан Турцияҕа тиийэн ол Международный гран-при быппыт. Үөрүү-көтүү бөҕө. Ийээ туох Кузьминская школа диэн баар. Олох кыра булата кыра эрдэхтэриттэн дьэ кыра маннык бытыккалаах ууну кыайар буоллун да оттото дьэллэр. Уутаһааччы буолаллар. Бастакы туохтара үлэһэллэри. Бу уолаттар бу бастакы туохтара ити олороллор. Куһумунская школаны ааспыт дьон. Онтон кинилэр оскуолалара хаҕаламмыта бырааттарым. Ол кэтэ били мин оҕолорум оскуолалара диэн. Кыратык туора баппатаах айаабата кыра уолаттар оҕолору Кумускай оскуола бараханан аһайын диэн буолар. Онно просто байанай олох буолар кинилэргэ. Олох туохха барыта үөрэтэллэр. Оттооһуҥҥа, мастааһыҥҥа, ас күөс күөстээһиҥҥэ, Дьэ уонна сааларын аны ити били баайаҕатаа буолан быраатын тэнниир этэ. Сааҕа буоллахтарын ону хитээрилэр дьэ быраастаан бурдук хааҕа буоллулар да туттараллар. Ону хиппэтэҕинэ дьаан диэбит курдук. Дьону хитээрилэ моонньонун уота-уота тэннилэр дьоннор бааллар этэ. Ону бирэтэ дурдаатаран, балыктатан, кустатан. Сир асчыттара эмиэ ынырык. Уруодьукпут абыта сир асчыт. Ол ынырык түргэннэр. Бары туоха барыта үөрэтибит оттон. Үчү бай маннык эһиги аймах били дьиэ кэргэнинэн, ыалынан, аймаҕынан бары бииргэ сылдьаллар эбиккит дии. Олох Оҕолуун, уруулуун бары. Оннук бииргэ сылдьабыт. Онно ол ол оскуолатын ааһан тахсыбыт. Ол оскуолатын ааһан тахара. Онно бастаан ити оҕо иитиллиитэ дьиҥинэн аныгы оҕолорбут киэнэ 5-6 саастара дылы буолар эбит диэн мин бүлүүһүктүү олоробун. Ону оту биһи оскуолабытын аастаа дии. Оҕонньор биһи оскуолабытын. Ол өссө бастаан ити барбытыгар ылаарын быһа хайаатыбыт ээ. Көрдөһө атаатыбыт, ууга тиийэн хайан да барыылаа иннээх этэ. Син биир барабын диэн барбыта. Биирдэ Степан бардым диэн. Барда да барда хайыахпытый туох да эрэй буолан көрдүбүт. Санаахаан. Аны Иннир олорон ээ олор иннэ билгэ сүрдүү олороннор куһаҕан эбит. Онтон ити онно ыныкта кэпсэммитим барбыт олох сыыһа үөрэппиппин диэммин. Наа лидерствоҕа кини улахан аҥалаах буолан били элбэх аҥалаах тигэрэ. Хамадыыр курдук сылдьар этэ. Уонна били аҕам курдук эмиэ хамаандалатан хайаан сылдьар этим. Отубун куһаамати үөрэппиппин дии санаабытым, кэпсиммитим. Ото били кэлбитигин өттүн этэҥҥэ кэлбитин үөрэр буоллаҕым дии. Ол барбыт. Иһим хайаан да барыахтаахпын диэн барда даҕаны эппитин толоро ити эппитин барда. Эппитин хайаан да толоро. Хайаан да толоро. Ото мииннэй Поляны ааспытын, ааспытын дьэ өйбөр киирэн боруоста дьаабыта онно. Уйа-хайа айманыы барда. Хайдах ааспытай буоллар диэн. Олоҕум эрдэҕинэ ол туох эбэттэн эһэттэн тугуттан барытыттан көрдөспүтүн ийэтин, аҕатын барытын ыраахтаабыт. Ону представляй представляй диэбит Хатыры сыана киһитэ буоллаан баттык сыанаары Ойуулаан курдук көрөҕүн дии. Ойуулаан көрөбүн сразу харахпар. Просто иэдэйбиппит ол. Ыарахан этэ. Ол онно ити баайаҕатааҕы быраатым баягын барары быһах бэлэхтээбит биэрэн ыппыта. Ол отуотун ыллыы-ыллыы уһуга тиийэн хайаахтаабыт эмиэ, көрдөһөхтөөбүт. Ону бу Айыы таҥарата көрөн турар эбит диэн. Таҥараны аарама итэҕэйбэт киһитим эрдэ. Онтон ол иннигин мутун иһин баар эбит дии санаатым били. Туох да куһаҕаны оҥорботох сырдык киһи дьон ыал буоллахпыт дии. Уонна наар киһиэхэ үчүгэйи баҕара сылдьар дьоммут дьиҥинэн. Ол ону таҥара көрбүт буола ону оҥорбутун тыыннаах ордорбут дии санаатым. Санааммын билиэн. Ыарахан этэ дьэ уонна Аны ол кэлэн баран төннөн госпитальтан боруоста күүнэн таххыбыт этэ. Ону мин мөҕөн көрөөхтөөбүт истибэт буолла. Уолаттарбыт таара эмит уолаттарым малларын хайым этэ. Наар ол иһин онно өйө-санаата онно хаалбыт баарбыт уолаттара бииргэ бииргэлэспит дьону. Билигин да оннук аналаах дьон. Ити. Билигин ол ийэлэрин кытта үрдээх үрдүк табаастыы ийэлэрин кытта тутуһар эбит сүрдээх үчүгэй кэлэн бардылар. Оннук киһи. Ону били эрии барыын ийэтим ийэтин ити кыыспынаан кэпсэтэр буолахпыт. Куттана-куттанабы киһи наһааныгас. Дьону ханна эрэ табаарыһы баарбытын дуу, хайаабытын дуу киирэн ылаары хараайары былдьанары булары ол эрдэһэн өлбүппүт. Онно хайаабыт. Наһааныгас олох. Олох көрөн турбат олохто диэн. Ол курдук буолбут эми ол. Хайа да улахан оттон өлөр-тиллэр кииситэ буоллаҕа дии. Ону кини хата ол иччи ыарахаҥҥа түгэҥҥэ өйүн-төйүн ыһыктыбатах диэн. Ону ити сырыттаҕына сүбэлиир этим. Олох уолуйума эрэйэн уолуйдун эбилэҕин диэн. Булчут кустуу сылдьар, куобахтыы сылдьар курдук сырыт. Кини куобахтар өстөөхтөр диэн. Итинник пример оҥоро буолар. Оннук ырыт. Олох үөмэн-түөмэн, өйдөнө-өйдөнө уолуйдун да бүтэҕин диэм. Ити оҕолор эйдээх да уолуйан былдьаналлар диэн. Ону аты ол баар көмөлөспүтэ буолуо. Иди хоруйбутум. Дьэ ону окуопа дүрө бүлүмүөттэ астана таҕыстыбыт эрэ ыта олордохторуна. Хайа нормальный киһи тахар эбитэ буолла батта. Олох бүтэһигэр уугар тиийэн бэринмээр тахаллар буолла. Табаарыстар эйдээхтэр эмиэ оннук бааһыратан эмиэ илэ аталлар үһү. Ылар хаттына буолуо. Биир табаарыстар эйдээх олох миигин манна туохтаан диир үһү уонна барын куотун диэхтиир үһү. Батаҕар баһааппыт табаарыстара. Олох бырахпаппын диир буоллаҕына. Иэдээн дии. Хата уонна табаарыстарын таһааттарбыта ол боруоста үчүгэй. Дьэ хараахтарын көрдөрдө буол. Инньэ билиэттэн онно курдук. Ыарахан. Оттон герой буолбутун истэн баран туох анаа үөскээтэ? Герой буолбутун истэн баран бастаан итэҕэйбэтэҕим. Кыыһым эппитэ. Оттон ээ тотон токуйдаатым. Эмиэ билим умнугаммын ээ. Эмиэ хатылаан дьоннор ыыппыттарын аахтым барда үчүгэйдик. Тыый ынырык эрий буолбут эбит диэн. Эһээ, сиэҥҥэр тугу баҕараҕын? Сиэммэр да сиэммэр доруобуйа доруобуйата буолла хааммыт киһиэхэ. Онно бэйэм харыстанан эмтэнэн эмтэниэн наада. Ону үөрэх үөрэҕи эккирэтиһии үрдүк үрдүк үөрэҕи Дьиэ-уот тэриниэн наада этэ. Дьэ инникитин онон тыатын тулуйан наада. Эһэразы эппитим. Блин аҥаара эрэйинэ вроде диибин. Эн матыгын тулуйуоххун наада дьэ бурҕааттар ааттарын өссө улаханнык таһаарыахтааххын диэн тиэмэҕэ. Туох хорсун быһыыгын оҥорбут кэмнэриҥ дии ити ити хайдах этэй уонна итиннэ эн бэйэҥ туох аналардаах маннык Эниктен ыйыталлар наар. Билигин эттэхпинэ ону санаа суох этэ. Барыта туох була. Бириэмэтигэр буолар. Бириэмэтигэр буолар була барыта. Холобура. Эмискэ туора булаабытын аны эрдэ маннык токуйдаабытым. Маннык гыныахтаахпын диэн буолбатах. Һин биир киһи маннык выживанияҕа үөрэммит инстиннээх буоллаа дии. Ону курдук холобура. Эн охту охтуу хумаабатаххына атын дьон охторуоххун наада холобура. Онно ыһыыллаах оруттаах киирдэхпит тиби хайан да ылабыт тутабыт диэн. Тоҕо этэр ол холобура ол биһи ылбыт сирбит билигин хаамый туох туох диэн военный түтүөр хаамый наадалаах фигура туох фигурный туттааты. Тоҕо этэр маннык икки дэриэбинэ южно южно Южно-Донецкое направление Константиновка, на Михайловка дэриэбинэлэр ити Угледарга барар суол аттытыгар. Онно икки били үрдүк точка турар туох опорниктар бааллар этэ лесополка. Ону ылбыппыт икки аҥаралы быһыкайаны батахтар этэ спецназтар уон төрдүс бригадалар онно биһи бригадалар. Онтон биһи тиэн ылбыппыт. Оны биһи халар ныры бахтар этэ. Чанык алтай уһун отан ха буолбатах эбит икки ыйын ый булуоду ыллыбыт ол лесополканы билигин ол икки ый биир лесополканы буллахпытына билигин ол лесополка кэлэр туохтара бардын хас ыйаастай бес ый иһигэр төнөргө баҕалылар ол тутан турбут курдук хайдараны мен чусуйдуур өр баайы тутан турдаҕа ди укрептері күстээх баа буолан эрдэттэн бэлэмнэммит дьоннор курдук улахан аннык анаа суох этэ. Атын холуура эйиэхэ ким туох көмөлөспүтэ буолуой? Антон аны токуйдаан көрдөхүнэ тоҕо тыыннаах хаалбыккын диэби курдукча вопрос буолаах. Аты бэйэн мен ыйытар эбиккин диэби. Токуйдуу. Тыыннаах хаалбыт уолаттар барыта курдук буолуохтаахтар. Түмэннээх элбэх киһи онно холобура. Туох этэ буоллар. Там спокойно оҕус хайдара ылынам. Эмоционально багуду кедим даҕаны. Наоборот, антах кидехна бускай алым. Дьиэбэккэ бит. Улахан тыаста манны кэлэн, аттыга кэлэн эһиннэҕинэ, бомба эһиннэҕинэ тарааза бэйэбэр хомулла түһүм түгэни. Та ол уйбат тем болуо да. Ол уйбакка. Аны именно самый важный туох ол диэн этим. Уолуйбакка, паникалаабакка. Көмөлөспүт эбит курдук дии. Эбэм туох диэн этим? Эбэҥ уолуйума диир үһү дии. Оннук курдук. Та паникалаама диэн. Эрдэ не диирде барар. Не диэбитэ. Вот эти хорох интервьюга тергинен аҕам көмөлөспүт буолуун хапигин диир ханаалар баллар эбит ити хайдах? Ти бастаан хамар нукта күдүөдүм. Бэх ол барта тэҥҥэ бэх пагерта диэн тоҕо именно ол биһинди хаалыы диye ханаалар ол. Те ол кемир ырахан эдэ Оннук те уже бүттүбүт буолаах диэн. Бите хекпитылы кирсэх битти. Уже хайдах та кайын. Кисе буламан до конца кисере битти. Бары турбуппук көхсү-көхсү уолаттарбын кытары. Оннуттан бүтэһик ол момеҥҥа ол дьоммун иһин ханаабытым, хатаабытым. Мындык туохха траншеяҕа хүрүкэлии дьон тылаһар дьон. Дьоммун ханыы хатаабытым. Ким да өйбө киирбэтэ ол. Токуйду хатыгым били бүтэһикпин харахпын ким да киирбэтэ өйбөр. Онтон били иккистээн эрэ ол агыһынан таптабытым көхсүгэ. Онно Андара талаҕына олох охсон түһэрбит курдук ыгыата оннук курдук этэ. Оттон блиндажпар ылан киирэммин оннук анаабытым. Это блин хайыр эппит диэн. Тэн неужели өлөн эрэбит дуу курдук. Өлүмүөххэ мэһэп буолуо холор. Ону хаддара уотурбун эмиэ аһынан көрөм Ким уотуртан итим ким баран көрөр баран анараа эрдэ биһиэхэ көмө группа ыыппыттара кэлэн кэлбэт. Биһи оннук ханныгыт буолар чолго. Тотта кидайдаатылар инди куданыгыт таннадылар диэн дьоммут. Манныгар дикка эппиэттээбэттэр хаатыгатаан көмөҥ ыраатаан бэйэбитигэр минометтер докторы путурдарын ыраатаан хайтараарбыт антон чэ туох диэн буолла ким да бары баббарын баббады бары хатар лай аламаджы хасада бестен бүтэһик кичибитигэр ол хасада бестен күнүс биир аҥаа галлы хүрүкэли жып таһаджаан аннан барта коптер барта туох ана маннык круговой курдук ылаһаспыттара барта туох тибата дьонно хатыллар отучча метр эте короче ол наранес буолбут киһи быһыытынан тэһин халаас эрдэхпинэ диэн баран аразын аҕалыам диэдээмни блин таһаттыахпыт диэн анарата уже почти хайатыбыт бары уже эмиэ хойубут дьон хаттахтар сорохтор өлөн ол анара өстөөхтөр Блин, речь про, но птичкалар же ходдулар. Аны докладтатарын докладтыбын им була. Блин, Чакабис онду гына хайын нем болла онна баран бэйэм көсөн алыгым диэн уолтары. Биирнэ обуйа кэлиэхтэ дьоннору. Онно ол тугунан таххым. Биир өттүнэн бараалабым. Тэттэн онно өрө бэйэм токуйдаабытым оннук поленан бара гына. Обстрельный иһинэн буолбакка эрэ. Поляҕа тахыстаҕастаҕым дии. Алай амаан дьэ бытаанны сылдьабын. Тэн тахан сүүрэн күүрэн көрдөҕүм дии. Аны ол аны көстөр була ханна хаайбыттара наар хаайар ирдэрэ били точкаларынан хаайтыллар була кинилэр онон бардахпыныттан табыахтара диэми өссө поле мине поленан бардаҕым дии аны тиийэн онтон көрө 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 хахан быһаҕын онно ол көрдөһөбүн ол хача баччасынан хаалларан маа хитэр хаалларын диэн анна ол аҕабыттан көрдөһөбүн дьоммуттан өбүгэлэрбиттэн онтон үчүгэй буолуом оннук буолуом мин диэн Инде диэбит. Тыынан халырдахпына үчүгэй киһи буолуом ин диэн. Онно быһахпын хостаан, быһахпын оҥорбут уустартан. Тэ кинилэр билэбин була, быһах охсо дьуутум. Ол иһин онтон эмиэ көрдөспүтүм. Атаххан сүүрээбитим. Хата тиийбитим. Иккитэ хаайадаабыттар, команда тэйиччи түспүтэ. Юрен тиийэн анараа дьоннору булбутум. Саһаата дьоннору. Били, аккаастаммыт дьоннор. Кэлин барбаппыт аккаастанамматаллар. Олор тиийэн аны онно туспа беседа. Маларын кытта дьэ. Аа, ханаа ханааларын көтөҕөөрү дии курдук. Тыгамма наһаа билэ тэхэ боростуой оҕус. Танна туох кыртык хайаан дии. Мөҕөн этэн бастаан. Биир баа буланнык. Тоон дедник дьоҥгутун быраҕат диэн. Онтон настройкалаан ким да суох оннук чэ аҕыйах ранец оннук киһи хааллаллару баран добивайдаан диэн граната биэрэн хайаан онно оллорун хаамый көрдөрөн биддаан маннык баран маннык баран маннык баран кэллим дии диибин бу кэлбиппин көрдөхтөрө дии онно барбыттара анараа буолтарына таҕыстахтара дии. Оннугунан анараа уолта киирэннэр. Ол баарбыт уолтар тахсаллар. Аха, уолтар бэм уолтар хахалар бар. Олор да хаттаары. Антон командирба сүүрэ турабын бастакы помощь оҥорбуттара. Ол уолтар. Онтон бастакы помощь оҥотторуман командирбар сүүрбүтүм. Тиэн тахатта тахан диэн приказ бэрдэрэр. Холобур приказ ох тахабаккын көҥүлүммэн. Ол иһин командирба тиэн эппэр тахан тахан диэн таһарабыт диэн. Оказывается, тан ол хайабытыктан нарбатахтар эбит. Биһиэхэ хаста группа ыыта сатаабыттар эбит. Олор бары-бары эстэн турбуттар. Кыайан киирбэтэхтэр ол бу. Кинилэр точкала биир точка 600-700 метр. Икки ардытыгар кэлэ-кэлэ хаайтыланан бартын көрө олороллор чуп-чугастан. Онтон чугас баатыга тыыллар буолла. Хоруйан курдук. Биирин хоруйан киллэрэллэр, онно бал үлэ дьон, элбэх дьону эсэтээрэ. Онтон уже биһини ол полк. Ти бүтэһик олох хаамый важный опорниктаргар. Ол иһин без контрнаступления буолбут эбит. Били берегтер баабалыктар булла. Ол точкаттан кинилэр Донецкай тугу любой туха тиэрдэллэр эбит. Атаннар Донецкайга, Докучаевскайга бартыгар тиийэр. Ол иһин удобный баһыр адалларыгар. Онно курдук эбит. Ой киһи быһыытынан ити хорсун быһыыларын иин көрөн истэн хайдах ылынныҥ? Быһыыларын дьэ. Те наһаа кэпсээтилэр аҕай дии көрдөрдүлэр. Долгуйаҕым була. Сүрдэрэр диэн. Дальше эттэххинэ барарын олох сөбүлээбэтэ. Онтон бабытын кэнэ уже хайдах гыныаххыный? Этэҥҥэ сылдьан кэллиннэр эйиэ буолбут. Онтон ити постугу оҥорбутун кэннэ буолун Саши буоллаай. Герой туралла диэбиттэрэ. Оннук. Герой убайа диэн буоллаан дии билигин. Эйиэхэ хайдай? Улахан эппиэтинэс буолар жесткай. Кини да түттэ, мин да түттэ. Ийэ, түбэ аймахтар, таатталар. Хайра. Ол эппиэтинэй чувствуйдугу? Тоже кыддараатын тух. Хана. Аны дьоннор да ыйыт-тыйыт буолалар бастаабына. Арыччы эһиги ми эҕэрдэлэнэ халлахыт. Ой, да, биир бу Эҕэрдэ бөҕө. Басаартан илэ бэйэн дьоруй кыдахана хajjaан диил. Анны хajjaан дииллэрин. Алах уолгутун дьалах ыйыаккытын харыстыахатын наата. Вроде Радомир ытыы кыраддаҕатта. Хаҥатан ити элбэҕэ, доппуруоһа, боппуруоһа элбэҕэ. Маата сэҥээрэ. Билэ сатыыра диэ. Это кини туох спортсмен, ииттэн спортсмен. Кини кырайдан тустубута, аттары улаатан мааны футболны ыйдан турбута эһэ. Аны кини бу манна маннык футболун дьиҥинэ көрбөтөөн буллаа дии. Атак истим аны. Манна оройуоҥа бастаабыттар эбит. Футбол улахан фаната. Футболистар баатын билэр. Мин уже кырдьаҕастары билэр буллаам. Кырдьаҕас Спартак фаната буллаам дии. Кини була аныгылара омуктарга ыйдьаҕым. Аны буллаан онно дьэ. Ана бараларын билэр. Ханна ким туох гыммытын. Аны памяты үчүгэй баайа. Олох оннугар аны. Тай оннук гыммыта, оннук гыммыта диэри бутуйар буоллаам дии. Ону төкөндөрөн биэрэ. Маннык гыммыта, бу буола, маннык гыммыта, маннык кэннигэ үчүгэй көрбөх буоллаам кэннигэ уже. Памяттаах. Аа, памяттаах. Хэригэ киирдэ диэбиттэригэр. Онно дьэ долгуйбутум. Онтон дьэ тэтэҥҥэ буолан ини маттан дьэ алхаан хайаан бэлэхтээн иһин баатын куораттан тэрийэн ыппыппыт инник. Онтон ол көрүөн истэмэн вообще долгуйуу үөрүү барыта тэҥҥэ холбоһон хаалар. Инник дьоно киэн туттуу диэн уонна дьинник биһи уолбут бу Тааттаттан бастакы ньурай буолла. Биастынабыт уонна киэн эрэ туттар, киэн туттабыт эрэ. Этэҥҥэ эргиллэн кэлэн эмиэ маннык сылдьыбытын курдук кэлэ сылдьан барыа диэн биһиги эрэнэбит. Олох эрэ күүскэ эрэнэбит буолбута. Оннук кини этэргэ дылы уонна амаҕыраах оннук таһаарыгар. Уолаттарым батын таһыттан баран кэлбитэ дии. Төттөрү баран арай хонууга хаалбыт уолаттар. Ийэлэрэ кэлэн махтанан бардылар көрсүү иннинэ. Онон кини оннук хараахтар оннук кими да бырахпат кыра дьарык. Бу булана көр, аха, бу булана мин бииргэ төрөөбүттэрим, уонна ийэм бииргэ төрөөбүттэрэ диэн темаҕа оскуолабыт 100 сыллаах үбүлүөйүгэр оҥотторон аҕаллыбыт. Ровно 100 сыла юбилейгэр бэлэх. 100 сылыгар бэлэх диэн хэп. Оҕобут били аата бу выпуск бу оскуола үөрэннэҕэ дии. Аха, ол иһин бу куоракка оҥотторон аҕаллыбыт. Бу парта үбүлүөйгө числалара. Парта тугуна касса. Аты бу туох диэн оҕо били партаҕа үөрэнэр була. Онно олорон эрэ үөрэнэр, онно көрөннөр бу холобур буолар. Холобур буолар. Кыра оҕолор буолуктарын көрөннөн дьэ манна аата оҕолор маннык турара ханна да суох Ону көрөннөр инник. Манна олорорго тиэс буолуо этэ. Кини кыра даатан киирилээх тахсылаах, ол сана хытыы-хотуу били туох булугас өйдөөх, ханна ол сана кылааһыгар лидерскэй туохтаата. Оҕолорун дьаһайар, диэххэ ыытаан хаһата. Мэниктээн да ылар, элбэх бэтиэхэтэ элбэх буолар. Уол оҕо, уол оҕо курдук сүүнэ көтөн. Ажа лидер качествода бар да? А, бар бар. Кини туох? Лидер класса диэн. Ураты, оҕолорто ураты баайат. Нучалыта харизматичный дед. Адьас оны туоты били оҕолортон олох туохтаах бэйэтин саастыыларыгар саастыылары оҕолорунааҕар бэһиппэ хоппу курдук этэ. Өйүнэн даҕаны уонна тугунан этинэн эт-сиин өттүн олох түргэн баҕайы оҕолорун олох хамаандалыы сылдьар этэ уолаттарын. Уонна бэйэтэ тугу тутар этэ маннык лидерскай качестволаах булан оҕолорун түмэр курдук. Сбордарын оҥоробут диэтин да? А мен тох обожу учуутал буолан сбор ыытар этибит. 2003 сылтан дылы саҕаламмыт бу учууталлар буолан мунньустан тоҕон буолбут. Военный сбор оҥорбуппут, 5 хонуктаах. Хахиригэр амбасыкы диэн булуон дөһөп буолла дии. Казарменное положениеҕа бэһис класстан 11 уоттар барыларын мунньан бараммыт, манна хонуһатаммыт армейскай олох курдук оҥорон хайыыр этибит. Холобура, бу Бурхатка ити көмөлөспүтэ улуу дэһэн Көмөлөспүтэ улуу дии Тохтон атын оҕолор эмиэ тоххо бараллар дии, армия бараллар дии. Онно төрөппүттэригэр грамота благодарственное письмо кэлэр. Аны олор эмиэ этээччилэр. Ити сборы тэрийбит директорбит Иван Николаевич Гуляев этэ. Кини туту уолаттары оруолун кини эмиэ иннэ. Уолу уоллуу ииттээн. Бэккэ оруолун түбэһэн били сборга сылдьыбыта Владимир. Ону ол этэр этэ. Дэ буолбут оттон ан тохсунун барааллаа ди. Ону би онус улахан класска тахта дьэ старшина улахан туох биэрээр гыммыппыт. Деп сүдэ хамаандалардар диэн баҕаһын алаат Иван Николаевич бэйэтин не диэбит. Онто уолу сөбүлүүр этэ олох. Бу хапсаҕайдьыт диэн, аны футболун ааһа сөбүлүүр. Олох. Бу туохха оскуоланы бүтэрэн баран молодежтарга республика үс место буолбут. Биһини үөрдүбүтэ. Оскуолаҕа дьон сборныйга киирэн оонньуур этэ буоллаа дии. Футбол диэн муннук кытыыр этэ. Ону таһынан чэ ол хапсаҕайа, тойо. Ону улаханнык эчилбэккэ да барар этэ. Муну бары миэстэлэһэр, кыайталаан кэлэр этэ. Тоҕо диэтэххинэ били наһаа хайдар этэ. Кини кружокка сылдьар, секция үспүттэн кэлбэт, ити ыллыыр ин дии. Туохтуур, ону арааһынай туохха барыта сылдьар. Мен хайа таттарар быһалаат. Туох көмөһүм хайылҕата баар. Тугутын барыта. Туох уһанар осыны уруһуйдууругар даҕаны уһанарыгар да бэйэтэ туспа көрүүлээх, ханна эрэ талааннааҕа онно көстөр ити киһи үөрэтэ диэн көрдөххө. Туох ити биирдэ өйдөөн хаалбытым диэн сэргэ оҥотторбутум. Аны ол сэргэбитин булаана атыттар боростуой гына сэргэ-сэргэ курдук оҥорон таһаарбыттара. Аны киниэнэ булаана чехатын туора туспа көрүүлээх булан сувенирнай сэргэ була. Отугайбыт плана бытааты көстүүлээх хадара интэриэһинэй ба сэргэни оҥорон таһаарбыта. Онно онно таһына өйдүүрбүнэн быһах оҥорбута. Ата хахлы быһах. Ити осана уолаттарга туох диэн эр киһи туттар тэрилин сэбин сэбиргэлин иин оҥорторааччым быһыыга. Ону оҕолор били үөрэ-үөрэ оҥороллор. Кыһаллаах Тэтэкила быһах иһин оҥороллорун ол киниэнэ барыта орнаменнаах хардара туттарга иһин удобнай баагына хардара интэриэһинэй бааты оҥорор этэ. Уһаныгы олох талааннаах диэн көрөбүн. Эһэтин Ол туга баар олох. Каддар иһин хаан хаан бэриллэр баалах. Өтө барытыгар талааннаах. Ити талааннаах барытыгар спортка талааннаах, уһанарга талааннаах, ырыаҕа талааннаах. Били дьону түмэргэ эмиэ талааннаах. Бэйэтэ маннык ораторскай эмиэ туох диэххэ хаҥарар туга. Ол сeni киһини дьону түмэр иин туохтаах. Ити эмиэ барыта талаан. Кини оттон ол табаарыстарын туһугар ийэди өйдөтүн туһугар барытын олох хайатаа ди, тугуйдаа ди. Киһи киэн туттар кининнэн. Онно туох. То киһи дэби долгуйар. Ити дьону сэргэтин нааны дибит. Бу төрөөбүт дойдуту ол араһа күүс иин биэрэр баҕа. Ханы баарар халдаакка буолуон сөп диэн Владимир олох үөһэттэн күүскэ көрдөөн туора күүс иин биэрбитэ буолуо диэн санаа баар. Ийэти күүскэ ханыыр, оҕолору ханыыр, табаарыстары ханыыр. Онно бу балаһыанньа киирэн тахсыбыта иэн тугун хүлэрбэтэх кини паникаан барбакка бэйэтин саха сахатын көрдөрөн өтөн ту командата командира баһабытын кэннэ кини бэйэтэ дьаһайан хайаабыт дии ол көмөгө халайан киирэн тахсыбыта диэн биһиэхэ эмиэ үөрпүт учууталларга бэйэбитигэр астынабыт. Ылырыҥҥаттан биһиэхэ федеральная образовательная программа диэн киирбитэ. Онно буоллаҕына биһиги оҕолору кыра саастарыттан нравственное патриотическое воспитание иитэбит. Сөп. Инньэ гынан үлэбитигэр барыбытыгар хайаан даҕаны патриотическай ырыалары иһитиннэрэбит, патриотическай үҥкүүлэр туруорабыт, оонньууларбыт кытта патриотизмҥа аналлаах буоллулар. Сөп. Онтон дьигинэ уруккаттан мин үлээбитим ырааттаҕа дии. Уруккаттан хин биир бу тема десакка баарым баар эрээри билигин күүскэ киирдэ. Программабытын наһаа систиэмэлээхтик уонна единая программа буолла. Ол иһин үлэлииргэ чэпчэки баай үчүгэй буолла. Сөп. Аны мына билигин оҕолор биһиги ханнык үҥкүүнү туруора сылдьабытый? Аха. Сөп, матушка. Бу үҥкүүнү оҕолор биһи ханна үҥкүүлүөхтээхпитий? Кулуупка үҥкүүлүөхтээхпит. Кимиэхэ анаан үҥкүүлүүбүтүй? Ким кэлэри биһиэхэ? Тэҥҥэ. Аха, аргыый аҕай ыксаабакка. Тэҥҥэ киирэбит, тэҥҥэ, тэҥҥэ. Точкатын булан турдубут. Атахпыт көнө. Уйгуна. И раз. Төбөбүт. И биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Биир, икки, үс, төрт. Ыксааман, ыксааман. Аргы, аргы, ыксааман, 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 ыксааман. Ыксаабаккабыт кээн киэҥ оҕустук. Наһаа түгэни бараман, наһаа түгэни бараман кээнник. Ай, ай. Мин бэйэм улаханнык сөйүөннэ киһи буолбатахпын. Эрээри бу уол суоҕа барыаттан ханна эрэ туохха барытыгар итэҕэйэр буолан хаалбытым. Оннооҕор били кэргэним өлбүтүн кэннэ тугун бэргэһэтин дьэ хаалбытым ээ. Кэргэним бэргэһэтин постоянно кэтэр бэргэһэтин дьэ хаалбытым. Ол бэргэһэтин наар сыттыгынан наар укта сыттыгым анныгар укта сытабын. Постоянно өлүөҕүттэн икки сыла буолла. Ону уол уолум былаана суоҕа барарыгар «Боевые шелкопряды Якутии» диэн ити Пушкин библиотекатыгар баар бабушкалар итилэр филиаллара Пушкинка баар филиаллара тэрийэн ыппыттара сеткатыгар, харысхалыгар тиийэ. Онтон уолум ааһа суоҕа дьэр кэмигэр бэйэм куоракка киирэ сылдьаммын бабушкаларга эмиэ бара сылдьыбытым. Бэйэм туоттанан, таймаланан, чэй атлаһан, хайаан тиийэммин чэйдээбиппит, кэпсэппиппит. Онно миэхэ бэйэлэрэ били туохха церковка маннык хайаммыт дииллэрий араастаммыт ааһа туох биэрбиттэрэ кулон курдук икона кыракый аны илдьэ кэлбитим мына били хайда эрэ волонтердар киһини хайаан кэбиһэллэр эбит били маннык. Наһаа сүдү хаҥараллар. Бу маннык хантукка ырастаммыта, маннык көмөлөспүтэ, кимиэхэ эрэ холобурдуу холобурдуу сүбэли кэпсиилэр сөп киһи онно барытыгар итэҕэйэр буолан хаалар эбит. Ону аҕаламмын, онтубун илдьэ кэлэммин бастаан кэтэ сылдьыбытым. Аллергиялыыр буоламмын устан бараммын ол паапабыт аны туһугар бэргэһэтин иһигэр уган бараммын, онно сыттыгым уга сытабын. Уонна хас киэһэ аайы биир да күнү көтүппэккэ утуйуом иннинэ сыттыктан ороон таһара-таһарабын ол иконабыттан көрдөһөбүн. Паапабыт бэргэһэтин ыллыы-ыллыы көрдөһөбүн, оҕоҕун үөһэттэн көрөр, араҥаччылыыр диэн. Ону онордук көмөлөһөр курдук дьаһанаабытым. Аһаа, тоҕо диэ, били боевой заданиеларыгар апрель ыйдаахыга барыахтарын иннинэ түүл түһэбитим. Аһаа, түүл түһээбитим онно. Иннинэ уотах барбыттарын кэннэ 30 түүн түүл түһээбитим онно паапабыт бу иннинэ хаһан даҕаны өлбүтүн кэннэ түүл иликпин вообще биирдэ да түүл илик этим. Бастакытын киирбитэ онно уһуктан кэлбитим. Ол тухары эчэ барыта үчүгэй буолуо, барыта үчүгэй буолуо диир. Аһаа. Онтон ровно ол кэмҥэ дьэ сэриилэһэ сылдьаллар эбит. Ол хабыр хапсыһыытыгар буоллаҕына аҕатыттан эмиэ көрдөһөр үһү, эбээтиттэн көрдөһөр үһү, эһэтиттэн көрдөһөр үһү. Уонна били мантан барарыгар саха быһаҕа биэрэн саха быһаҕа ылан бу таайдара Байаҕыын бу Егор Ивановичтаах, Юрий Ивановичтаах уонна мин бииргэ төрөөбүт убайдара таайдара саха быһаҕа ылан биэрэн ыппыттара. Аха. Ол саха быһаҕа боруоста олох тута били миннай поленан сүүрэригэр көрдөһөр үһү, маастарыттан көрдөһөр үһү. Оннуттан аҕам үөһэттэн көрөр буоллаххына кытаат харыһый абыраа диэн. Онтон дьэ ол боевой заданиеттан кэлбитин кэнниттэн маннык смайлик ыыппыт этэ. Ону көрөн бараммын һуу диэммин ханна эрэ чэпчээбитим. Онтон кэлэн утуйаалаллар охтоололлор. Уонна дьэ тураннар спокойно туран баран дьэ уруйааччы. Аны буллаҕына ол онтон туох өссө биир туох хайаабыта. Ийэлэр группалар арыйтарбыта миэхэ. Кини бэйэтэ улана били лидерскэй хаачыстыбалаах олох кырдьаҕаттан диэн эппитим дии. Аһаа, инньэ гынан эмиэ же тэрийэн уол хаҕана кини хаамай дэддэрэ кини этэ. Аһаа, уонна бары төрдөннөрүн иһин аспыт дьоннор этэ үксүлэрэ. Ону ол маамаларын телефоннарын ылан, кэргэттэрин телефоннарын ылан, бардын бэйэтэ Радимир ылан миэхэ ыытан группата тэрий диэн группа тэриттэрбитэ. Ону чэ сөп диэн буолбута, тэрийбитим, онтон уонна эппитэ ма ким эмит туох эмит буолла да миниэхэ бартын суруйан иһиэм, ону эн барылары этэҕин диэбитэ. Ээ, ону мин аа таныргын хаддай тиэхпин иин диэбитим ону эппитэ. Онтон мин оччоҕуна өлөн хааллахпына, сүтэ хааллахпына, дьэ миин көрдөөбөккө мин олороҕун дуо диэбитэ. Диэбитэ ээ. Аны хайыахпыный, сөбүлэһэр былаамчы. Онно кэлэн баран эмиэ суруйда. Ким эрэ 200, ким эрэ 200, ким эрэ 300, ким эрэ 500 инди диэн суруйар. Ону буллаҕына мин группабар суруйабын. Туох диэн. Ааттарын суруйбаппын. Бачча уол 200, итиччэ уол 300 диэн мин эрдэ суруйабын. Суруйабын уонна Онтон хайыбын личкаларыгар уруйан маамаларыгар Аан ыарахан баар. Онон да доруйан буолла инди токуйдуубун. Тутуохчахпыный. Дерин кутурхаммын тиэрдиммин. Бараларын позывнойдарынан билеттиибит буолаана. Ону лозуоннаамаар диэлэрдэ. WhatsApp курьер. Онтон биирдэ WhatsApp корйбутум ола барбат этэ биир иегенэ аны звоннаабытым. Звоннаамараммын айахпын эттэм дьэн ааныргыт. Олох. Киһи маннык мэйиитигэр тиийэр гына хаһыы. Онтон аккаастаммыт уолбар. Маннык все уже этэргэ оҥоруохчу. Олох этэллэр дьи оҕолорун туһугар даама оҥоомо утуйар хоҥур куһаҕан иин диэбит курдук этэллэр дьи. Оннук гыммакка киһи үчүгэйдик хайыан наада эбит. Искэр тута сылдьымыахха наада эбит диэммин хайыыбын ити билигин токкуйдуубун. Мин кэргэним да өлбүтүн да кэннэ улахан ытаабатаҕым оҥомотоҕум. Оҕолорум туһугар туһуохтаахпын, оҕолорум туһугар хайыахтаахпын иһин диэбит курдук. Онуттан барыта тууйуллан-тууйуллан, мунньуллан-мунньуллан билигин ким эмит кырата улаханнык аһаҕарда даҕаны, тугу эрэ видеону көрдүм даҕаны, хайаатым даҕаны. Сатаан тулуйбат буолбуппун. Ник ыарахан, ыарахан, ыарахан баар күннэр онтон А так киһиэхэ маннык бээтигэр кэллэҕинэ ону билэр. Киһиэхэ бээтигэр кэллэ билэр. Онтон холобура сороҕор хомойооччубун ээ. Суоларга эмиэ хаччы хомуйан эрэллэр үһү диэн эрэ тымныы баай туох баайдык хаҥалааччылар. Эмиэ хаччы хомуйан эрэллэр. Эмиэ хамнаспытыттан тугу эрэ биэрэр үһүбүт. Эмиэ туох диэннэртэн элбэх буолла дии арааһынай хаҥалар. Онон аһа хомойооччубун. Киһи тус бэйэтигэр кэллэҕинэ, ону барытын этинэн-хаанынан билэр уонна ыарыылаахтык ылынар буолар. Ону өйдөөбөттөрүттэн киһи хомойор. Онтон ол эрэртэн бароннук буолбатахтар буоллаҕа наһаа үчүгэй дьоннор бааллар, особенно биһиэхэ Сахабыт сирин олохтоохторо олох күүстээхтик көмөлөһө олороллор дии. Олох биһи бэйэбит даҕаны эппиттэн-хааммыттан билэбит ону. Бу нэһилиэкпитигэр буоллун, улууспутугар буоллун, республика да өттүттэн буоллун, киһиэхэ кыра да наада. Особенно маннык суоҕа дьар оҕолордоох, кэргэттэрдээх дьоҥҥо бычкайык ыһылаас мэлэх өйөбүл тыллар даҕаны киһини хайыыллар. Ааһа. Киһи онтон наһаа чэпчиир, олоҕун чэпчиир диир курдук буолаҕын. Уонна ити туох диэхпиний, били өлбүт уолаттар төрөппүттэрин, кэргэттэрин игин харыстыахха наада, көрүөххэ-истиэххэ наада диибин. Онтон уолум эмиэ постоянно инньэ диир. Олох табаарыстарым диэн табаарыстарым өлбүт уолаттарбын ааттарын аттатыахпын наада, үйэтитиэхпин наада диэн постоянно хайыыр. Оннуттан мин өйүүбүн буллааччы ийэ киһи быһыытынан оҕону өйүөхтээххин буллаа дии. Ол иһин оннуттан инникитин ону үлэлэһиэхтээхпит. Уонна Бүтүн нэһилиэгинэн өйүөххэ наада буолуо дии. Оннук. Оннук аһаа холобура сэрии бүтүө булакаан эмитин биир бүтэр була. Ону умнубакка, быраҕан кэбиспэккэ олох систиэмэлээх үлэ барыан наада өйөөҥҥө. Образование өттүттэн буоллун, социальнай өттүттэн буоллун, бу соседтар да өттүлэриттэн буоллун, эйгэ буоллаабат да средан барыта маннык тус-туспа буолбакка бары маннык планомернай систиэмэлээх үлэ барыан наада, сибээстээх барыан наада диэн үйэтитиигэ уонна өйөөһүҥҥэ маннык дьиэ кэргэттэр. Уотрам бэм буолбатах. Элбэх киһи наҕараадата буолла. Элбэх геройуну охтон сыттаҕа дии. Холобура. Барылары анна булла. Биир киһи буолбатах. Билин дальше холобура биир көмөлөөх маарымын. Анаратах тоҕо Анаратах манна кыдык буолбатах. Антах атын антах эрии буолбатах. Антах күн аайы дьоннор охтоллор, оҕолор тыыллар. Ол иһин. Көмөлөһүөххэ наада диэн син биир туох баар. Уолаттарбытыгар. Бу холобура хаатар бэйэбит уолаттарбытыгар бары көмөҕө киһи көмөнү чувствуйдаатаҕына увереннаһынчы. Куттаммат, хорсуннук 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 куттаммакка киирсэхтэрин аттан рибит өтө.